Karela Xanana Gusmão hateten nia la'ós ona FALINTIL. Iha kinta loron 2 fulan Fevereiru ne'e, Timor-Leste komemora loron transformasaun FALINTIL ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ka F-FDTL ba dala 22. Maibé Komandante em Xefe das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão hateten, agora nia hanesan povu baibain, tanba iha tinan 2000 nia sai ona husi FALINTIL, tanba ne'e nia labele fó mensajen ba loron FALINTIL ne'e. Epá, ha'u ne'e gerrilleiru, ida-ne'e ha'u bá ko'alia fali buat ida-ne'e ne'e. La iha, ha'u iha 2000 ne'e ha'u sai tiha husi FALINTIL tiha ona, mas sai rakyat ne'ebé ha'u, ne'e. Jadi, ko'alia ne'e ko'alia ho jenerál sira, ko'alia ho gerrilleiru ida be. 2000 iha Aileu, ha'u sai husi FALINTIL, sai rakyat. Antes ne'e, iha tinan 2019, Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba povu tomak iha Timor laran tomak ne'ebé ho sofrimentu oioin tulun FALINTIL hodi luta ba independénsia. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.